Dobra, bo tu ja mam wrażenie, że deszcz leje i trzeba będzie ratować statek oceanu. Dobrze, moi drodzy, kolejny odcinek pirackich przygód. Tym razem jest ze mną Łosiu o pseudonimie pirackim Golonkobrody. Golonkobrody i Niklaus z drewnianą nogą. Także no, co się dzieje? Jesteśmy na wyspie, gdzie klimat nie sprzyja i idźmy na statek zobaczyć, czy on jeszcze jest w ogóle. No bo kurde, jak tak deszcz leje, to może się niestety... Normalnie może się utopić. Może tak być. Myśmy graliśmy wczoraj z Seto i wzięliśmy tam tą skrzynię taką płaczącą. Widziałeś na pewno, nie? Da, No i nam zatopiła się statek prawie. Bo się od niej nalewa no, szybko. ale to wiesz, to pewnie od żartów Seto je się płakać zawsze. Mogło tak być. I co, mamy wodę? Ty, jest, Kurde, mamy. Mamy Musimy wodę, wybierać. Mamy wodę. To wiesz co, ty tu wybieraj, a ja będę ładował wybieram. kulę armatnie. Kible. Szybciutko z wyspy. Muszę troszkę grę ściszyć Będę sobie. tutaj wrzucał. Wrzucam banany do skrzyni i jeszcze tutaj poprzynoszę, bo mało z bananów. Banany, deski mamy? Bo jakbyśmy się musieli... No trochę tak. Łatać? Nie, tutaj desek my jesteśmy szybsi od ognia. Szybsi od kul na pewno się nie przyda. Ale banany, no wiesz, że każdy pirat chce być piratem Chiquita. Mi pisze, na czacie mi piszą, że jak tej skrzynce płaczącej się gra, to ona się uspokaja i nie płacze. Wiesz co, ja dzisiaj próbowałem, no i jednak potem zacząłem machać wiadrem. Aha, okej. Czyli... Znaczy, być może nie znałem tych odpowiednich bitów, które trafiłyby do tego Może. babskiego serca, no bo skrzynia to rodzaj No żeński. skrzynia, ta skrzynia. Baba to płacze, wiesz, jak No się tak. jej coś złego powie, wszystko się zgadza. Czasem nie wiadomo w sumie czemu, ciężko stwierdzić. No. A ja fajnie wylewam wodę, lejąc ją w ścianę. Może dolewasz do środka? Nie no, ale Mamy nie... 20 desek. nie ten... Nie przy wszystkich się uspokaja, aha. Czyli to nie wiadomo. Ogólnie. To może trzeba akurat tą dobrą nutę, Może, bo jak wiemy, baby to również wybredne zwierzęta. jak najbardziej. No, tutaj słyszałem, że są niektórzy streamery cheatują i ktoś ze skrzynią wisi, wiesz, na tych tamtych jak się wchodzi w drabinach, no ale z drugiej strony my mieliśmy dzisiaj taką sytuację, że skrzyń były 3 sztuki tych płaczących, Aha. no a wiadomo, że są tylko 2 drabiny. A w ogóle, a kurde. jakbyś dał na statek na przykład więcej jak jedną, to szybciej się będzie topił? Tak, chyba tak. Cholera. Ja pierdzielę, ale panie, No walło tutaj nam znalazłem w ten takie miejsce, statek w ogóle. że zaraz ci będę same deski przynosił, kule armatne i banany. Dobrze. To ja jeszcze jeden kurs zrobię i myślę, że to wystarczy. O kurde, piorun mnie tu... Dobrze, że się nie podpala okręt od pieronów czy coś. Jak się ma podpalić, skoro deszcz pada, to tutaj No bez sensu. Ty, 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 ty. Jak ci się w ogóle gra ogółem podoba? Bo ja jestem bardzo zaskoczony pozytywnie. Znaczy mi Ja się już w powiem sumie ci, od że- targów podobała E3, jak ją zobaczyłem tam, że to coś ciekawego. Wreszcie coś innego. Miklaus Kurde. spojrzał na nią, ona spojrzała na niego, no i wiadomo było, że coś z tego będzie. Coś będzie. Że tam, kurde, Miklaus rzuciłby kotwicę w tym porcie. Tak właśnie jest. No i zapowiada się super, generalnie fajnie. Ja ci powiem, że jak zobaczyłem ją na początku na tych zapowiedziach, bo to zdaje się na E3 Tak. było, no to sobie myślę, no dobra, kop, grafika taka kurde sobie, bo to nie każdemu się podoba, No cel shading będzie średnio. specyficzny. No i nie widać było tego gameplaya, natomiast tutaj, panie, jak się okazało, że tutaj jakieś bitwy morskie, że PvP, bo to było nastawione niby na koopa. No. Ale jak się człowiek zdenerwuje, krew niczym rekin w wodzie zwęszy, no to potem można cały czas pływać i topić, kurde, jakichś cwaniaczków, nie? Jest tu takie pytanie od użytkownika Barwinek, czy statek można ulepszać? Na razie nie. Statek podobno... chyba nie na razie. Postać tak, bo robi się te zadania i tam się taki jakby exp powiedzmy zdobywa. Ale statek przynajmniej na razie jeszcze nie. Może w pełnej będzie taka. A czy można go stracić?
I jak statek nasz ulegnie zatonięciu, to pojawia się taka syrena dziwna, trochę straszna na morzu. I I brzydka bardzo, I brzydka. bo syreny to się wydają ładne. podpływamy, To nie naciskamy F i statek nasz spawni się w porcie. Mikołaj, myślę, że musimy tutaj jakąś podróż ogarnąć. Ja myślę, że Coś tam. od machania tym kiblem, Rzucam wybierania tej wojaża. wody, to nic nie będzie. Chodź tutaj, wybrałeś? zgódź się na misję. Zgódź Dobra. się na misję. The Przybij ją ill-gotten loot kozikiem. of Mad Oli. Szalony Oli. Szalony Oli. To pewnie z tej gry, bo była ta gra Oli Oli. I był jeszcze Olinek Okrąglinek z bajki. O, to on kurde niby taki nieporadny, a skarb zakopał, nie? A? 2 mapy, panie, kurde, od razu żeśmy 2 mapy wytorbili. Czy tu są boty Jedna czy to jest- gracze? I to i to. Znaczy boty i szkieletory, nie? Nie wiem jakie tam jeszcze są inne istoty. No i rekiny we wodzie. Daggertooth Outpost. Mam tutaj oznaczone równo na północ, panie, musimy płynąć. No to super. Old Faithful Isle. To co kurde? Old Faithful Isle i... Czekaj, bo muszę... Inna druga wyspa się nazywa... The Sunken Grove. Ja już tu robię klimat. A pogoda Albo na cudowna. wschód. A ty będziesz płynął, czy to ja cię mam wozić, panie kolego? Piękny cyganie. Będziemy, no nie, no to nie wiem, to być przy sterze, ja będę tutaj żaglami operował. I kotwicą, Dobrze. i ogarniał armaty jakby co i takie motywy. No czekaj, czyli musimy na wschód popłynąć. No to panie, No to- kotwicę pan. No to kurde, jest kotwica w górę, proszę pana. No i ruszyli. No, to ja będę grał. Siema Kakaduist, witam wszystkich. Szury lądowe, twitchowe. Arr. Dobrze, dobrze, dobrze. Czy tu się mogą zdarzyć jakieś niespodzianki typu, że nas zaatakuje jakieś... Są jakieś zwierzęta morskie oprócz rekinów? Jakieś, nie wiem, krejkeny? Czy inne wieloryby? Łap za kibel. A właśnie. Ale tej wody od tego deszczu się nie nabiera tak dużo. Do jakiegoś tam poziomu. Łosiu, ty tam żyjesz, bo coś ucichłeś? Panie, bo ja tutaj wyczuwam przeciwników A. mocą A, duchową. okej. Wyspa przed nami chyba, panie mości Już, Mikołaju. już patrzę na mapę, czy to będzie to? Tak, Zerknij. tak, to będzie to. No dobrze. Nawet przestało O, padać. smutne. To ja jeszcze się dołączę. Będziemy akompaniament robić. To jest najlepsze w tej grze, te granie. I te mordy małpie. Nie wiem, Mikołaj, czy ty przyglądałeś się swojej postaci, ale masz poważne braki w uzębieniu. A ty masz taką małpią Szkorbut. czaszkę. Nie, to na pewno nie. Nie jadł cebuli widocznie. Powiem ci, że popełniamy bardzo duży błąd. Tak? To jest błąd amatora. Widzisz te 2 lampy? No. To są lampy, które widać z kilometra. Aha, a ja nawet nie wiedziałem, że tu można je oświecić albo O zgasić. Jezus, Una Mario! Gdzie tu jest? Co? Mamy na godzinie 2 wrogi okręt. Serio? Tak, jest na godzinie 2, ale i tak sobie przypłyniemy chyba tutaj. Faktycznie. Zaraz i zignorujemy to, po prostu musimy To wykopać co, swoje kotwica, skarby, nie? żagiel? Kotwica, rzucaj kotwicę od razu. Kurde, panie. Dobrze, ładnie żeśmy się schowali. No i dobre. No i pytanie, czy to jest ta wyspa teraz? Tak, To tak, może tak, być- tak. To jest ta wyspa. A przynajmniej Okej. ta, co ją na mapie zaznaczyłeś. Tak jak zaznaczyłeś do... Rekin! Okej. 2! To szybko. Nie daj się w stopę uszczypnąć. Kto ostatni na lądzie, ten zostanie wysrany przez rekina. No.
No, Władziu było The blisko. sunken grove to hide my chest. They'll not find the wreck rowboat on the south sands, my captain scoffed, but should you hold the lantern aloft. Południowe piaski. No tutaj jest jakiś taki podejrzany grobowiec z czaszką jakiegoś zwierzęcia, to nie wiem czy to coś nie będzie to miało kapitana. wspólnego. Tutaj trzeba będzie oświetlić coś tam z kapitanem. Aha, Południowe... to nie to. To tam, gdzie jest nasz okręt, wiesz? To jest południowa strona. I tam trzeba będzie coś oświetlić z tego, co mi się wydaje. Cały czas oczywiście filmujemy na tych cwaniaczków, którzy... tak. Płaczącą skrzynię słyszę. W ogóle też ci ta gra tak dziwnie chodzi na OBS-ie? Tak mi spada tak do 50 FPS-ów. Jakieś tak... Ty, Mikołaj, Co dawaj jest? na statek. Co się Dawaj dzieje? na statek. Biegnę. Płyną do nas, O, płyną cholera. do nas, stary. O cholera, już umieram, pora do fryzjera iść. Ty, to może przechwycimy ich? Damy sobie radę? Nie wiem, no mamy dwóch, kurde, no najwyżej co nie damy, no. Najwyżej ten odcinek tam Dobra, to ja kotwicę... nagrasz jeszcze raz. Nie no, panie, to są żywe emocje, tu nie ma żadnego... Zero fałszu. A miałeś już takie morskie te? Tak, No, o Jezus, rekin mnie prawie upierdzielił, ale na szczęście udało się bez. trafiłem go. No Okej, wczoraj dobra, nas dobra. zatopili. Co, to podnoszę, nie? Gdzie oni są? I spływa... Nie. Albo nie? Czekaj, bo ich nie widzę A, teraz. są. Tak? No, ale Okej. oni odpływają, płyną w przeciwnym kierunku całkiem. Nie. No, Gonimy ich czy nie? Decyzja. no to gonimy, kurde. Gonimy. Dobrze, dobrze, to zrzucam, masz ten. Zrzucam żagle. Proszę. Armaty mamy załadowane? Nie, a to trzeba jeszcze do ręki kulę wziąć. Bez podtekstów, bardzo proszę, ale naprawdę tej cannonball, dobrze, wszystko jest zrobione. Nie wiem, czy się nie odwrócili do nas czasem przodem. Dobrze, dobrze, ja tu będę sterował, słuchaj. Dobra, płyń. Ustawiłem żagle. Dobra. O panie. Do 100 000 kartaczy. Graj, Łosiu, graj melodię. Taką bitewną. Bitewną. Puszczę zaraz melodyjkę. Walkiria by musiała być. O! Ideolo. Będzie klub. dojazd. W Sopocie. Chcesz być działonowym? Ja myślę, że będziemy w odpowiednich momentach obaj ogarniać. Szkoda, że mamy tylko po jednym dziale z będziemy, każdej bo mamy strony. działo właśnie. No właśnie. trzeba będzie- Dobra, to idź do działa, to idź do działa. Ja tak do nich ładnie podpłynę z prawej strony. A potem zakręcisz Tak, tak. delikatnie i tak, żeby panie kolego, jak to się mówi? Nie, Żagiel musisz źle być ustawiony. bliżej dużo. No trochę źle, ale damy radę. Jak żagiel źle ustawiony? Dobrze ustawiony, nie da się Tak? inaczej. Tak. A no dobrze w sumie, bo wiatr był inny przed chwilą. Dobra, zaraz będziemy ich mieli z prawej. Dobrze, tylko ze mnie jest kurde słaby cel strzelec. Mi nie działa mikrofon w grze, to możesz ich Dobra, zagadać dobra, jakby dobra. co. Ej, może wdupić w nich taranem. Weź w lewo, nie, walnijmy z działa, Chyba walnijmy z działa. spokojnie. You have small cock, you dirty bastard. O, pięknie, dobra. Pięknie i nawracam ostro. Zakręt w prawo. Czemu w W prawo? lewo. Myślałem, że z drugiej będziemy, A. dobra. A, no dobra, to nieważne. To już Dostał typ, ale dobra, to kręć pan. kręcę. Ty, Stoją? snajpera, kurde, odpalił. Tak, bo A nie ruszałem się, dobra. snajperem próbuje być. Ja cię tu zaraz, kurde, diable, huknę, tylko mi się celownik załaduje, albo Ale mi się nie załaduje. dostali konkretnie. Ja tam. Wiesz co, Dobra. najlepiej to rzucić kotwicę, jak będą blisko. Aha. Pod wiatr No, tam, generalnie. kurde. Płyniemy, ale takie życie. Dobra, Dobra, teraz podejście rzeczywiście numer mamy... 2. Czekaj, teraz sail A, angle. płyną. Ale spróbujemy ich dogonić. Dmuchać w żagiel. Dobra, mamy żagiel lepiej ustawiony już teraz. Dobrze. Bo w tym momencie, jakbyśmy ich mijali,
to można byłoby zarzucić kotwicę i jakbyśmy wyrównali równo, znaczy wyrównali, tak zakręcili o 90 stopni, Aha. to przy odpowiednim wymierzeniu, odpowiedniej 90 w wprawie, prawo, ale czy w lewo? no teraz to już jest za późno, wiesz. No tak, tak, tak. Ale można, wiesz, ćwiczyć te manewry i my na przykład żeśmy tak robili, kurde, dzisiaj ładnie. Ale poszło, kule może przygotowane. Kurde, nie wiem, bo oni się za tą skałą skryją. Ja tą skałę wezmę, albo nie, z prawej już nie zdążę, strach już. My się rozwalimy, ale lepiej nie. Na tym statku MKR płynie. Serio? Nie, co ty. A w ogóle ile tu jest, między tymi- ile tu jest graczy On na tym? między tymi, Tak? między tymi skałami, dobra, nie, dobra, czekaj, nie. Tak, Faktycznie. zaraz, kurde, lunę w dupkę. A mam nadzieję, że Bo mu nie skręcili lubię. w lewo. Kurde, nic nie widzę, bo mi żagiel... Skręcili w prawo. A! Dobra, to mnie takim większym łukiem, bo ja nie jestem taki odważny, żeby między tymi skałami przepływać. O! Trudno. Ale za to, Ale stary, fale. jesteśmy we dwóch, więc ja tutaj będę zmieniał żagle. Zakręcaj w prawo. Kręcę, kręcę. Kurde, ale nam uciekli. Spokojnie, kurde, będziemy cisnąć. Ilu jest graczy? Właśnie, tak się teraz zacząłem zastanawiać. Ile jest graczy Tam na może całej być mapie? dwóch na tym. Ale tak jakby w całym tym świecie teraz tutaj. Mogą być 4 okręty. Aha, Maksymalnie 4 jest na jednym. Aha. Bo jeśli są 4 poczwórne, no to może być 16. Dobrze, Mikołaju, to może ty spróbujesz teraz na dziale dobra, to postrzelać. Webster. Dobra, zrobimy tak, że będziemy... Dobra, będziesz walił z prawej burty, panie kolego. Okej. Ja wejdę na ten i będę ich wyzywał. Wy! Albo nie. Bo nikczemni ludzie. Załaduj kulę. Jest załadowane. Unload. Unload. Jest załadowane. Wszystko dobrze. Mam nadzieję, z tego nie idzie zlecieć. Łajdaki! O, ładnie zasuwamy. W ogóle tu jest taka super, kurde. Kulę z armaty, weź, masz! Masz, weź, poczęstuj się. Poczęstuj się, masz banana. O, Galleon's Grave Outpost. On może będzie chciał sprzedać swoje... Nie będzie chciał. Kurde, no facet dobrze steruje, no. Katpa, Dziękuję pięknie, Kamcia, za słupka. Pozdrowienia, kurde, dla Z więzienia. królowej polskiego, kurde, pługa. Ciekaw jestem, jakby sobie radziła jako królowa piratów. A dzisiaj żeśmy grali tam na tej Nvidii, kurde, jak się fajnie grało takie dziesiątki. Musimy sobie takie dziesiątki kiedyś zagrać. No to całkiem inne podejście. Taktyczne. W ogóle co to są te beki takie, co pływają? No to są beczki takie, jak ogarnia się w porcie. Ale to coś tam idzie z nich zebrać, czy coś? No tak samo, banany, kule, Aha, armatnie. aha. Dobra. Kurde, ale... O, skręcili na lewo. Dobrze, dobrze, jak trochę pójdziesz... O, tak. To się z nimi zrównamy za chwilę. Dobra. Tu. Spokojnie, dopłyniemy do niego, bo jesteśmy teraz prostopadle do siebie.
Dobra, ja już będę się pomału szykował. Może taranować, kurde, gościa. A możesz spróbować, to ja im wyrżnę z bliska jeszcze jakby co. A nie wiem czy nie będę musiał za chwilę... O kurde, ty! Jest. Walą na nas prosto! Będziesz walił, kurde, No. z tego. Uwaga! Z działa. Kurde bele! Strzelaj poniżej nieba ognia. Pięknie, kurde. Centralnie, panie kolego. Dobra, muszę... Nie mam kuli do załadowania. Ty wypadł za Tak, burtę, tak. stary. Jest z tyłu, za nami płynie, patrz jaki typ. Faktycznie! Strzelaj do działa, strzelaj z działa, kurde, do okrętu. Czekaj, póki z widać drugiego, z okręt. drugiego, no. Trzeba go zatopić. Okręt wal. Ale te działo nie Okręt, jest załadowane, bo nie miałem... Wdupimy! Pięknie, ale panie, to dalej trzeba... Łosiul, kręć Teraz lewo, będziesz- lewo na burt kręć. Kręcę lewo. Kręć kręcę lewo, ostro lewo. O, dobrze. Panie, zalep dziurę, Już, wujek, już. kurde, bo Już, zaraz... czekaj. Kuźwa. Minimalnie. Dobrze, ale zalep O, nie dziurę, mam bo na desek. pewno mamy uszkodzenie. Tak, mamy, już spokojnie. Wszystko będzie I od dobrze. razu pobierz 10 kul, panie kolego, Dobra. z magazynu. A bo oni, słuchaj, kurde, wypadł im tym za burtę. No trochę Ale żeśmy... jesteśmy dobrzy. Czekaj, ja muszę wezmę kiblem wyleję, bo trochę żeśmy... Typ przed nami, kurde, w wodzie jest, uważaj. Typ płynie, będzie starał się wejść do nas na brzeg. Będzie się starał do nas wejść. Zacząłem cię słyszeć, że przed nami płynie? Tak, jest, kurde na tych. A tu! Jest typ! O, zabity! Dostał strzała, kurde, z samopału! Po dwa kroki paliłem do niego. Muszę cię wyciszyć w grze w ogóle, boś mi się nagle w grze odpalił. Szybko. Nie przeczekamy. Nie przeczekamy, już jest poklejone, tylko... trochę tam mamy dziury. Znaczy trochę wody. Czekaj, gdzie są te... Gdzie te kule są? W którym miejscu? Na tym najwyższym pokładzie, znaczy tym, gdzie stoją armaty, koło lewej armaty tu jest stoją jeszcze jedna skrzynki. dziura. Załaduj sobie 10. No to Już. zalep szybko. Czekaj, nie to, o, deski. Kurde, jedziemy z typem. Kule po lewej, jak wchodzę na górę. Tak, A, to tu, przy dobra, lewej wiem, armacie, dobra. Od razu możesz walić, bo Mhm. już będzie stary strzelaj. Która strona? O, dobra! Lewa. Kurde, za Dobra, wysoko, późno. bo fala. Ale walnę. Czekaj, zaraz. O kurde, zrobiłem coś nie to. Shit. Czekaj, zrobimy... bo możesz podejść do mnie? Już. No, co jest? I zrzucamy kotwicę i zaraz ją będziemy podnosić. Od razu zrzucamy kotwicę. No. On wykręci 180 stopni. Aha. I teraz już od razu Dobra. ciśnij kabestan. Kotwicę wyciągamy. A nie, ja sam wyciągnąłem. No i dobra, teraz płyniemy za typem od razu. Dobra. Już poprawiam, jest pięknie, kurde, żagiel. Pięknie żagiel i widziałeś jak szybko żeśmy zawrócili? Cudownie, To był tak dosłownie zwany zwrot. zawrót na ręcznym, panie. O! Łosiu, do działa! To ty do działa, Na- kurde, pokaż Dobra, tym ludziom. dobra. Pokaż jak się Łapster! strzela. Uwaga! Wal. O! Pięknie, kurde, niech ma! Jeszcze go w stopę uszczypniemy. Pięknie. Dobra. Wykręcamy. Dobrze, idzie z naszej prawej. Tyle mi strzelił, ale trochę daleko. Dobra, strzelaj. Ładnie, Nie, mamy dużo musisz armat. na lewo trochę odbić. Bo nam przejdą z przodu i nie mogę aż tak, kurde... O, jeszcze Będzie trochę! ognia, będzie O! o, pięknie, trafię. Zaraz im to, kurde, zatopimy. Ach, prawie. O, tu. Wal ile wlezie, stary, bo pamiętaj, że się musisz uczyć. Dostał, zajebiście! Dobra, zderzymy go. Lewa! Ach, kurde. Typ gdzieś skoczył. Możliwe, że chciał nas... Jest we wodzie jest! Dobrze, strzelaj do niego. Rekin go pojedzie zaraz. Kurde, Panie, trzeba mu stracił tą mi się. krypę zatopić, stary. Trzeba strzelać jak Dobra, ja już najszybciej do ładuję krypy. działa.
Napraw stary ten, uszkodzenia. Dobra, tutaj żeśmy raz dostali. Bo teraz Deski, stary deski. mu, jeśli on zostanie zjedzony przez rekina, najprawdopodobniej, jeśli dobrze żeśmy go trafili i staranowali, Powinien się to zatopić. może utonie. No. Może utonie tych ziół. Dobra, ja muszę wybrać wodę, bo my już mamy trochę dużo. No, już tak po pas bym powiedział. Chyba jest koniec. Ty, chyba zatonął. Tak? Albo dopływamy na krańc mapy. Tonie typ, zobacz, nad przedziobem. Zatonął. Tonął. Ale my musimy wrócić, stary, bo chyba to jest koniec mapy, a to są bardzo Nie ma niebezpieczne. typa już. Nie ma typa już, zaraz zniknął. Kurde, Widzisz? widziałem, co chwilę mi się włącza twój głos w grze i muszę wyłączyć wymutowanie i włączyć, nie wiem czemu. Kurde, nie wiem dlaczego to tak działa. Chyba, że jest jakiś klawisz pod to zbindowany i ja go przez przypadek naciskam, no nie wiem. Alt. Tak? Serio? To ja to muszę wyłączyć. Może, nie wiem, nie mam pojęcia, bo tam jest ten push to cock. No to kurde, szkoda, że daleko zatonął, to nie możemy znaleźć jego skrzynek, ale No ale to jest no mój mamy sukces. pierwszy zatopiony statek. Panie, bo jak ty pływasz z takim kurde Kamilkiem pokojowo-brodym, no to co ja ci mogę dodać, kurde, tutaj wiesz, jemu chłopu broda nie rośnie, co to za pirat. Takie kurde, wiesz, mech na psiej kupie, kurde, wiesz. Panie, lecimy. Musimy O, zakręcić. Kamil na parę. czacie, siema Kamil. Brawo, cześć. Widziałeś Kamil, kurde, jak to się robi na wyspach? Ja cię, Kamilku, muszę też zabrać, kurde, na jakieś lekcje piractwa, korsarstwa. Szkoła Pucka, imienia admirała Dickmana. O kurde, a tu się... A ja mówię, a czemu my ciągle nabieramy? A tu dziura z przodu. Dobra, już jest dobrze. Musimy zakręcić trochę w prawo, dobrze. Dobra, sucho. To jak po moich żartach. Ha! Bank. Cóż to jest, Kaliens? A to co żeśmy mijali wcześniej. Tam przed nami akurat jesteśmy wycelowani na wyspę. No i Ja jeszcze pięknie. poprawię żagielę. No i pięknie. W ogóle jak tu jest mapa ograniczona? W sensie, żebyś płynął i płynął? Czy jest niewidzialna ściana, czy... Nie wiadomo w sumie. Wiesz co? Nie, jest ocean. Nagle się robi czerwone niebo, czerwona woda. Ryk potworny z głębin się dobywa i to wiesz, że cię sam Neptun na dno morza przyzywa. Stamtąd jeszcze nikt nie wrócił, chociażby ozorem młocił. Tak więc wiesz, no tam się nie pływa, tak słyszałem. Tak, żem czuł. Tak, żem czuł, tak było. Tak było. Tak było. Ale się zielono Tak sobie zrobiło. śledzę. A, zielone to przeciwieństwo czerwonego, spokojnie. Sunken Grove. Jar! Powinieneś, kurde, zagrać jakąś smutną pieśń, bo u mnie A w to- załodze zawsze jest taki zwyczaj, że za tych, których się utopiło, powinno się zagrać taką pieśń, wiesz, i wypić zdrowie ich własnymi zrabowanymi monetami w tawernie. będziemy, jak Bo jak wrócimy. wiadomo, lepiej oni niż my. Tak. Nie mogę... Coś nie mogę na smutny beat wejść. Sama Walkiria albo te wesołe. Nie, tam jest, Tam jest taka jedna, nie? O! O ta! To jest właśnie To jest właśnie ta. Tak więc Tak więc czaty u Mikołaja, Mikołaja i u mnie zachęcam do tego, co by świeczkę zrzucić na czat za tych, tych, co odeszli za mocą naszych kul na wieczną wachtę. I ten wyłączył. Ten wyłączył. Co za typ? Co za typ? Wypadłeś za Wypadłeś burtę? za Nie, burtę? muszę wyłączyć to gadanie, bo ja z tym nie wytrzymam. Przepraszam. Nie no, to nie twoja wina, tylko... Kruczat Outpost, kurde. Ja nie czaję, o co z tym chodzi. To jest jakieś debilne.
Zapalcie świeczkę dla zatopionego. Powiedz coś, Łosiu. Powiedz coś. Powiedz coś? Kuźwa. Dalej słyszę. My crew. Mute crewmate. No i No voice'a i ustaw. voice'a ustaw. No i tak. Voice'a. No i no i niby jest dobrze. okej, dobra. Siema, Orzech. Hopla. No to hopla. Na całego. I poszły świeczki na czaty. Poszły. No prawda skromne dosyć, bo to widać, że bezbożnicy jacyś, no ale co zrobisz? No to skoro już żeśmy dopadli tamtego psubrata, The Sunken Grove. Południowe piaski. O, O, a teraz beczka, żeśmy... beczka z tym, z prochem, to wezmę może na statek. Mamy tutaj zagadkę, słuchaj. Tak. Rowboat on the south sands, my captain scoffed. What should you do? Hold Larten aloft. Czyli mamy Na południowych generalnie... piaskach jakaś rozbita... rozbita łódź. Szkieletor za tobą. No to jest Przede tutaj, mną. jest łódź rozbita. I tutaj chyba trzeba zapalić światełko. Lampę. Aha. Lampę. I co? I co? Czekaj, ja może odpalę. O! O. Ty! Odpaliło się, tak, odpaliła się, słuchaj, kolejna część A, wskazówki. wskazówka. Jak teraz weźmiesz N, No. to zobacz, o, widzisz, pojawia się? Na dole jest się pojawiło, nie? Czekaj, bo Seek które the to jest? campfire in cave tak. near the lowest point. A nie, czemu ja tego nie widzę? Where is A dark- nie, bo ja mam chyba inne te. Nie, to nie jest ta u góry, tylko ta po prawej troszeczkę od tej u góry, bo są dwie. Aha, seek the campfire in a cave near the lowest point. No dobra, ognisko przy jakiejś Tylko ja jaskini. jestem, właśnie chciałem powiedzieć to po tym, jak ostatnio ogrywałeś się z setem, ale No. twoja angielszczyzna jest nienaganna. To dziękuję bardzo. Odebrałeś bardzo staranną edukację, muszę przyznać. No było. Było, nie? Było. Człowiekowi się nie chciało, ale jak Trochę potem było. coś mu z tego wyszło, to warto, No nie? to Tak jednak, sobie myślę, że no. było warto. Niektóre rzeczy było warto. No. Niech- Dobrze, że dość. Pamiętaj, co by ze skrzyń plądrować, Tak, kurde, tak, kule tak. armatnie. O kurde, a co to mi tak zaczęło słabo łazić? 40 klatek jakoś tak dziwnie spada. No trudno. Ej, kurde, straciłem cię z pola... Dobra, już mam. A nie, to szkieletor. O, tu jest właśnie skrzynka z prochem. Łosiu, nie wiem gdzie poszedłeś. Wiesz co, bo ja się kręcę i szukam tej jaskini, wiesz? No, ale cię straciłem z pola widzenia. Poza Jakaś... tym i tak się musimy tam pokręcić, bo No tak. tutaj była ta płacząca skrzynia, wiesz? Ja ją Mhm. słyszałem. Tu jakieś dwie otwarte skrzynie są. Złaziłeś tam na dół? Co taki wodospad jest mały jakby? Bo Nie. tam jest jaskinia jakaś. No, co ty mówisz? A gdzie ty No. jesteś teraz, mi powiedz? Tak No i jakby właśnie. w środku tej wyspy się schodzi, widać takie zejście w dół. W środku jest takie jakby takie palmy rosną. Widzę cię, ty. A, tam jesteś. No to pod tobą jest jaskinia, ty jej nie będziesz widział. Okej. O nie! Żyjesz? No, nie doskoczyłem do wody, ale tak, mam banany. Dobra. O, coś mnie noga tutaj swędzi trochę. Co tu jest powiedziane? Seek the campfire and cave near the lowest point, where it's dark, step 8 paces. No i jest campfire. 8 kroków north by northwest. No to jest raz, dwa, Czyń honory. 3, 4, 5, 6, 7. Ile było? 8? 8, no.
No to na 8 mi wyszła skała, nie wiem czemu, ale to... Nie, North by Northwest, to nie ten kierunek troszeczkę wziąłeś. Nie, no Z tego. czekaj, North by Northwest, Bo no ty to... wziąłeś Northeast wziąłeś. A, to w tą stronę. Dobra, faktycznie. 4, No to tutaj teoretycznie. 7, 8, no gdzieś tutaj. No to co? O! O, Panie! poszło. Dawaj, kop. Kto znajdzie, daje drugiemu kopać, żeby była mniejsza robota. No i dobra. Wiesz co? Może się jeszcze tutaj Nie, bo tutaj no, teraz nie płacze ta skrzynia płacząca, więc na pewno jej nie namierzymy. Chyba ją... Jej, jakaś grzybowa jaskinia tu jest. No. No tak. To była droga w kółko. To jest. Faktycznie. A testowałeś już skrzynię z prochem? Nie. Taką jedną nam To załadowałem na statek. Taką? Nie, na pewno nie. Tak, taką. Odejdź od niej, O, schowaj nawet... się. Kurde, to w sumie No, źle zrobiłem. Strzel se w nią, zostaw, strzel se z nią. Wiesz co, bo takie rzeczy się stawia na końcu bukszprytu, czyli tej belki wystającej z kadłuba. No i jak już się zderzasz z przeciwnikiem, to strzelasz to i go to wysadza. Ewentualnie, wiesz, jak znajdzie się jakiś śmiałek, No. mający japońskich potomków, to bierze taką podpachę I płynie biegnie. na drugi okręt. No, Biegnie i skacze i Dobra. się wysadza. Dzięki Devi pięknie za hosta. No to taką jedną wziąłem, ale to jak sobie ją, bo jakbyśmy ją schowali na dole, to jak nas trafią, to ona wybuchnie? W sensie no, jak mi... beczki z prochem. O. Znaczy, wiesz, jak ci typ wejdzie, Ło, ale że śmignął. no, jak ci typ wejdzie na pokład, to pierwsze co zrobi, to ci w nią No strzeli, nie? domyślam się, no to dobra. To wyrzucimy ją jednak. No, tak będzie lepiej. Do 100 000 beczek starego gnoju. Ja nie wiem, czy dopłyniemy, tu rekinów nie ma chyba, to możemy dać radę, nie? No to lu. No, chociaż najpierw do drugiej części, do drugiego lądu. A, spokojnie jest. No, pomyliłem się z tymi potomkami, powiedziałem przodkę, powinienem powiedzieć przodkami, bo... A, kto potomkami, ma no potomka tak. Japończyków? Nie, No, tam tak. Taki detal, wiesz, tutaj słabo. ty wyszedłeś czy popłynąłeś na statek? Nie, poszedłem sobie na górę, bo jednak ta płacząca tam mnie troszkę To ja już tutaj ja już tam skrzynię martwi. zostawię na tym statku i wywalę tą beczkę. No, to będzie... Polecam ten pomysł. Polecam? Znaczy, Tego Allegrowicza. pochwalam. Tak, jest, właśnie. Gdzie myśmy ostatnio zaparkowali, ty? Że ta płacząca skrzynia była. Kuźwa. A już chyba powinienem się położyć spać. Nie mogę tego wywalić. Za burtę? No. O. Dobra, wywaliłem. W sumie... Chociaż tutaj jest u mnie na czacie z kolei teoria, że wolę mieć japońskich potomków, bo to oznacza, że sam mogę być biały, ale mogę mieć w łóżku małą japoneczkę. To coś w tym jest. Romantyczny, Coś w romantyczne tym jest. to podejście. Romantyczni chłopcy, widzę, że się tutaj odpali. Dobra, no to co, no chyba odpuścimy sobie ten płaczący kufer. Albo może to nie na tej wyspie było po prostu, stary. Może? Nie wiem. Trudno powiedzieć. Ło, panie, ale to ma zasięg, kurde. Jak się tak łupnie. Gdzie jest nasz okręt? Ty. Nie wiem, gdzie jesteś. Biegnę na okręt. Ej, tego nie idzie wysadzić we wodzie. Wow! A No to bo szkielet. może zamokł proch. No, to się podpala, ale nie wybucha. Słyszę. Tak? Płacze? Ta. Jest, kurna, znalazłem ją. Siema, Tylko Opejon. gdzie? witam. No gdzieś tu. Chodź Mikołaj szybko tu. Znaczy gdzie?
Tu jakby Tam u pode góry? mną, no. No gdzieś u góry, tu pode mną jakby. Ale wiesz co, to nie ma sensu, chyba szkoda czasu jej szukać, bo to potem będzie trwało i trwało, a my mamy przecież... Gdzieś tutaj słyszałem, tak z tych krzaków, czyli możliwe, że gdzieś tutaj pod ziemią po prostu jest. Tyryry, tyry, No nie wiem. Ciężko Teraz nie powiedzieć. słychać już. No. Dobra, to ja wyskakuję. Będę opływał tutaj ten fragment wyspy. Jak nie znajdę, to najwyżej trudno i idziemy już na okręt. Na łajbę. Krypę. Krypę, kurde, niezawodną. Czy warta jest ta gra uwagi? Czy można się skuć i ponakuszać z ziomkami na fazie? Ja myślę, że można na fazie, bez fazy. Jak kto chce. Jest bardzo spoko. No. No i w grze można się nafazować też. Można. Tam się fajnie żyga. Grogiem napić. Można do wiadra. No. O ty, wybuchło. No. Faktycznie. Tylko chyba nam uszkodziło statek. Serio? Płynę. Znaczy nie Nie. wiem. Widzę, że jest oskubany. Nie, wszystko okej. Dobrze, no to teraz trzeba wytyczyć kurs. Jak się nazywa ta druga wyspa? Zerkniemy na podpowiedź. Armaty Old załadowane Faithful Isle. Teraz pytanie, w którym kierunku ona się znajduje? Jest, musimy kierunek północny wschód. Zachód. Tak, zachód. To co, podnosić kotwicę? Tak jest, tak jest. No i poszli. Ja żagiel przemienię, bo mamy... Nie, bo my zaraz zakręcimy tak, że to będzie dobre ustawienie. Aha, będziesz skręcał, dobra. Bo na Northwest. A. Northwest, my friend. Alright then. No, to ja zagram. A tam można sobie kupić lepsze instrumenty, nie? One tak samo grają, niestety oszustwo to jest. Tak? Niczym się nie różnią? No wyglądem. No Aha. jeden podobno trzymał jakiś admirał. Sowiek małpa. Tu. Ja mam prośbę, jutro egzamin, weź śpiewaj na melodię szant zapisy z ustawy zasadniczej Izraela. Ale to nie warto się tego uczyć, patrząc na to, co się obecnie... Mosze tutaj Rabę ci wszystko dobrze poradzi, jakie pytania były. Da. No krótko mówiąc, koszerny Geschäft. Gut gemacht, jednym Gut słowem. gemacht. To było z tej gry, jak się nazywa? Valiant Hearts. Nie wiem, czy kojarzysz. Tak. Tam jeden ciągle gadał gut gemacht. Czekaj, jaki kierunek? To nie jest to, co jest przed nami. O, no nie, to jest... Teraz jest prawie na północ, bo coś chyba pomyliłem kierunki. No, ale tam... Albo zakręciło po prostu. Może być. Tagatooth. Niech was Adonai prowadzi, goje kamraci. Shalom!
Ja rozumiem, że te kule mają certyfikat koszerności, banany również. Cymes, panie kolego. Zrywane tylko przez mężczyzn z dni poprzednie. Dokładnie. Bez kontaktu z krwią nieczystych zwierząt. I gojów. No i... Ale powiem ci, że beka beką, ale ta koszerna żywność to czasami takie dobre. No i ta baraninka to kurde, Nie wiem, panie. nie jadłem nigdy. Baraniny? Nie no, w sensie... Jakiś tam... Nie no, baraninę jadłem w kebabie. No to kurde. Piękny cyganie, czy mógłbyś nieco bliżej mnie grać, bo daleko, kurde, tą muzykę słyszę. A Proszę cieszy bardzo. muzyka me ucho romantycznego starego pirata. Old Faithful Isle. No dobrze. To jest to, nie? Tak, to jest to. Kurde, duża wyspa. Tak jest. To co, kotwica chyba pomału, nie? Dobra, rzucaj. Pa, jakie kurde parkowanie. Panie, no... Jesteśmy coraz lepsi, Od stary. linijki, od linijki. Ale to trzeba będzie zobaczyć na dno. No, może nie, ale bezpieczny odstęp. Tutaj prawo jazdy byłoby zdane. Teraz tylko pytanie. Gdzie znajduje się... O, od razu! Pojawiła druga wskazówka, ale to normalne w sumie. Cramped cavern above southeast shipwreck. Where there is no sky. No to... Południowo-wschodni wrak. No to teraz trzeba zobaczyć, gdzie jest południowy wschód. Południowy wschodni wrak to jest SE... tu gdzieś tu, stary, powinno być. No. Może na górze gdzieś, może trzeba A wejść. może wyżej. pod wodą? Nie, pod wodą Nie, nie. pod wodą na pewno. Może tu jest kawern. Where is no sky. Bo tu jest taka jaskinia, to może o to im, ale to nie jest kurde na SE. And the cramped cavern above the southeast shipwreck, czyli southeast shipwreck. Musimy znaleźć wrak. Kurde, bo tu jest... Szkieletory! Samopału trzeba wygarnąć. Tam może chodziło im o nasz wrak. W sensie, że musimy najpierw swój okręt utopić. Nie no, mam nadzieję, że taki program nie częstuje nas takim policzkiem. Chyba nie. Chyba nie będzie to. Ha. Kurde, to jest duża, obszerna wyspa. O. Southeast shipwreck. No, jak na szczycie tej wyspy będzie wrak statku, to będę zdziwiony. No też mi się tak Raczej wydaje, ale... myślę, że może nie być, ale może zobaczymy coś z góry. Tu są jakieś... Jest jakaś brama? Taka? Do piekła. Może być. Czym się Costello? Elo?
Costello, gdzie jest Abbott? Ten żart SE. No kurde, SE Shipwreck. Czym się Fefek? Trzymaj się, Fefinio. Ty jest wrak, ty widziałeś, kurde. Above. Jest. Tutaj wrak taki, kurde, panie. A jest, faktycznie. Jaskinia nad. Where there is no sky. No to im chyba chodzi o to, co tu z samej góry widać. Nie może być nieba, czyli tutaj musi być gdzieś jaskinia, panie kolego. Tu musi być jakaś jaskinia. Tu na przykład... Uj. Na dół to, kurde, tak trochę bym się bał spaść. Where No there is no sky. bo tu jest taka jaskinia i no są takie momenty, że nie widać nieba, bo jest zasłonięte z góry, nie? Nie wiem, może im o to chodziło. Trudno, zaraz się przekonamy. Mam jaskinię, stary, mam jaskinię. Dobra, już złażę. Odpalać to? O kuźwa, odpalej. Jest! Odpaliłem. Seek the skull pile at the peak. Close to plunder. Kurde, zaś się zgubiłem. Sterta czaszek. Gdzieś ma być jakimś pik, to chyba jest jakieś wywyższenie, No, pik albo... to jest szczyt. Sieka. No, Znaczy, peak pisane, no peak, to, szczyt, to no. szczyt, no. Czyli trzeba stertę czaszek na szczycie. Kurde, nie wiem, czy tam, gdzie myśmy byli, gdzie były te takie drewniane zabudowania, tam tego nie było? Zobaczmy. Co jest tu? To są beki, ale są banany, to trzeba wziąć. No powiem tak, czaszek nie ma, ale też jest zajebiście. Kurde, no. Bo tu jest kilka szczytów, panie kolego. No. Oczywiście wypatruj, wiesz, na morzach, czy nie ma żadnego fraglesa, Patrzę, który by patrzę. nas chciał stopę uszczypnąć. O! Chyba się potwory tutaj respią. Słyszę jak gulgoczą. No nic, trzeba będzie walczyć. No kurde, powiem ci, stosu czaszek nie widzę, zależy o jak duży stos im chodzi. Może będą tak 3 czaszki ułożone. Możliwe. Ciężko wyczuć, co tak skrzypi na to drzewo stare. Ty! Znalazłem chyba. No to kurde kop pan. Ale to przy tym miało być, tak? Czy No jeszcze koło- trzeba nie, odejść? No czy to coś? odpal sobie. To już czekaj, bo mnie słuchaj, zaatakowali. Ile? To jest 8 na północ. Już będę patrzył. Chyba to będzie to, bo dużo szkieletorów przyszło. Osiem na północ, no okej. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. Cholera, Jest? nie ma. Ale to jest na tym największym szczycie? Znaczy normalny pod ster taką, czaszek? no jest taki wielki kieł, na nim jest czaszka jakiegoś zwierzęcia i po obu stronach leżą od ludzi czaszki. To ja nie wiem, tutaj mam jeszcze inne. Czym się kamel? Oł. Chyba, że to nie jest sterta czaszek. A ja tutaj znalazłem jakąś stertę, to może każdą... No nie. Seek the skull pile. U mnie at też the nie. peak. Close to plunder. Dig 8 paces north. Ha.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu szukać. Nie. Bo ja o tym myślałem, nie? Pile No. to nie. Pile to jest sterta Znaczy taki czaszek, w sensie. stos sterta, Kupa no to stos może... w zasadzie, no to No chyba to nie ma. może nie Ale to. pik to chyba tutaj na górę trzeba iść po prostu. No dobra. Wiecie dlaczego Albo pirat nie. nosi opaskę na oko? Ja nie wiem, ale to dobry żart pewnie jakiś. O, pewnie, no. Ale chętnie się dowiemy. Obawiam się, że może być kurde straszny. Tyryry, ty, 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 tyry, ty. I tu jest wejście na sam szczyt. No. Teraz Na niech się stówę naszym tam nie oczom będzie tego. ukaże Las. krzyży. Widzę, że znane ci są te przednie kawały polskiej oczywiście. kinematografii. Znaczy no tu leży szkieletor, taki umarty na odmianę. No to nie sądzę. Kurde, dziwna sprawa. O cholera. Co to było? Panie kolego, mam. Tak? Chodź. Patrz, co się tutaj kurde pali. Patrz, co A się jest, tu, kurde faktycznie. świeci. Panie, ty jacyś to na pewno jesteśmy na Bermudach. Ale to taki szczyt? Tutaj To nie wyznawcy szczyt. voodoo. Są wyższe. O, to taki wiesz, kurde. To co? Ja tu zmierzę. 8 kroków na północ. 4, chciałem 5, popatrzeć. 6, 7, 8. Tu! Mikołaj, tu! Jest! Pięknie, kurde. Just discovered, bardzo ładnie. Aha, że to nie był żart, że oko się do ciemności przyzwyczaja. Dobra. Dawaj Mikołaju, prowadź na statek. Albo sam się doprowadzę. Właśnie teraz ciężko powiedzieć w sumie. Gdzie on Patrz, jest? mamy voyage complete. Włajasz. Jest na dole, zobacz, patrz. A tu. jest, idealnie. No tylko, że Tu nie trochę zejdziemy. pięter No. razy. Ale czekaj, jak zeskoczymy z tego, tutaj po prawej stronie jest taki występ skalny, Aha. to powinniśmy już wlecieć do wody. To prawda, w prawdziwości to w życiu bym tam nie skoczył, bo bym bajki nie robił, Ale tu to można. tam. Tu można. No to, kurde. O nie. No, nie. myślę, że to może nie być Okej, najlepszy dobra, pomysł. zobaczymy. Jest, kurde, patrzcie Udało go. się? Ja pierdziele, żyje ty. No to skaczę. O matko, to doskocz. A! Doskoczyłeś? Tak. Panie, kurde, widziałeś? Takie rzeczy to tylko, kurde, w Sea of Thieves. Ale przyznaję ci, że tak troszkę w połowie drogi do ziemi się te majteczki tak napełniły. Ja zwątpiłem. ale- Zwolniłem, ale kurde, wyszło dobrze. zaczep. Dobra, panie dzieju, to teraz trzeba na mapie zaznaczyć, gdzie można najbliżej spieniężyć te wszystkie precjoza. To chyba najbliżej to będzie ta wyspa, cośmy z niej wypływali tam. Czy to na kilku W ogóle można? daleko, żeśmy outpost, Daggertooth A myśmy outpost. trochę odpłynęli daleko. A no tu też. Równo na południe. No i dobra. No to co, kurde, podnoszę. Dobrze. I proszę pana, żagiel na maszt. I ruszyli. Dobra. No i cóż zostało? Orkiestra grać. O! No tak jest. Mogliby dodać, kurde, możliwość komponowania własnych utworów. Ta. Co prawda ja już słyszę te kurde marsze paradne różnych nazywanych dywizji. Ale z drugiej strony, wiesz, jak byłby duży wybór szan, to byłoby super. Na przykład mógłbyś sobie ustawiać, wiesz, na tym grajetku, wiesz, No, takie, no, no. o, mógłbyś na przykład
na tej lirze korbowej to nie wiem jak to urządzenie działało, Też ale nie wiem. wiesz, na przykład mógłbyś je sobie nastroić na różne, Aha. wiesz, za pieniążki. To było git. To jest właśnie pieśń zwycięstwa. Tak. Teraz powinien jakiś typ napaść, kurde, O, który nagle się poskładali. takim wielkim okrętem gdzieś. Ej, nie, bo czekaj, bo jak my wybraliśmy dwuosobowy okręt, to tu są tylko dwuosobowe okręty? Nie, A, są Nie. wszystkie. A, nie, no właśnie. I to jest właśnie fajne, No. jak pływasz z 4-osobowym okrętem. no nas wczoraj taki zatopił właśnie, taki wielki. Szkoda, że to nie byłem ja. Ale mam nadzieję, że w pełnej wersji tych melodii będzie więcej. O panie, kurde, to będzie Co, kotwica? No, kotwica. Tak, kotwica. O cholera! Za późno. O! No to ci powiem. Ten okręt już nam stary nie będzie potrzebny. Czekaj, zalepmy te dziury. Oj, tam stary, te deski. Na co taką potrzebne już teraz? O kurde, no i trochę się narobiło. Nowe się robią. Ty, u mnie... No wiesz co, nie piąchami mogę wbijać, przybić tej deski. U mnie, słuchaj, stary, na kompie, to ty piąchami wbijasz te Tak? deski kurde, ze ściany. Nie znał pan, proszę oddać licencję pirata. No cóż. Ej, gdzieś jeszcze chyba... Tutaj, kurde, jest dziura, Musi ale być. to taka, że... Dobra, jest. No i na koniec taki tam detal. Dobra, ja myślę, Mikołaj, że koniec już tych szyderstw. Proszę brać kufer. Tak, Idziemy na handel. kręcić geszefty Dokładnie. Jak już koszerne. taki jeden za ręce zaciera, to wiesz, on już czeka. No. Mosze, szlangbaum. Gdzie można kupić tą grę? No na razie kupić, znaczy można sobie zamówić preordera, a beta jest tam, no, do streamerów i do nie wiem kogo jeszcze w sumie. Jakie były zasady tam dostawania kluczy. Bo my to wiadomo, myśmy dostali w ramach kumoterstwa. Łapownictwa, jak zawsze. Siema Mikołaju, maestro. dawaj tutaj do czarnego namiotu z równie czarnym charakterem, ale za to błyszczącym złotem. No i kurde, masz pan Sie skrzynię. fahren Zoll. O, pięknie, pięknie. 16 poziom, kurde, to lubię. 16 poziom już masz? No, O kurde, to ty tam ostro cisłeś. no panie, jak ty kurde po 2 dniach grania dopiero pierwszego kurde. Ale ja tutaj... grałem wczoraj w to może z 3 godziny i to jest całe moje granie tak naprawdę. Mikołaj, już się tam nie tłumacz. Ja myślę, że musimy jeszcze dzisiaj po oczywiście regeneracji zrobić kurde jakiś rejwach. A ja jak najbardziej Bo czemu to nie? wielkie szadę jest, że nie tak kurde O, się obijasz. szadę. Szadę, to Szadę. cała nasza społeczność. Wielkie szadę. Dobra, to chodź jeszcze do kurde tawerny. Gdzie tutaj tawerna? Chyba tam. Tukniemy się kurde kufelkiem grogu i będziemy działać. Izak, a ja z nim do Goldbauma w Hajfie chodził. A było! A było! Aj waj. No, to co? To jedziemy z tematem. Tak jest, tak No jest, to Mikołaju, kurde, na zdrowie. Prozit.
Ein Prosit, tak jest. Mosze Goldfinger. Ale bez kurde tego. No Bez to pawiów, panie kolego. Lej jeszcze jednego. Refill. Jeszcze jednego? Co? Jeszcze jednego. No dobrze, już stary czuję, że mi podłoga Tańcuje. pod stopami chodzi. A, będzie się gładziej okręt po morzu ślizgał. O panie, dobrze, że to się okręt ślizga, chociaż inne rzeczy też mogłyby się ślizgać. No. Dobrze, panie Mikołaj, ja się odmeldowuję, bardzo dziękuję tobie. Dziękuję bardzo, panie widzom Łosiu, za cudowną dobrej przygodę. nocy. Dobrej nocy. Ja również. Trzymaj się, cześć. Pa, pa. User disconnected from your channel. No, to ja tu zakończę materiał na YouTube'a. Zapiszę sobie czas, bo ja to potem muszę profesjonalnie wyciąć. To była, moi drodzy, cudowna przygoda z Łosiem. W tej cudownej produkcji, jaką jest beta gry Sea of Thieves. Także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał i wpadajcie na Twitcha. I jeszcze myślę, dzisiaj jest który? 30? A to jest do 31, to jeszcze 2 dni są, żeby jakieś materiały z tego porobić, także akurat żygam. Dzięki za uwagę. No. I materiał koszerny.